Mangkaya niya. Itu kan saja. Itu tak ada yang saja. Seperti itu. Ayo. Itu yang ada. Ini kan sini lah. Inilah. Untuk numpang ni.
kayunya kayak gitu, mau mengorengkan gitu. Oh ini mati juga iya. lagi Mana? apa ya pendekat. Dari bawah. Oke teman, shelter kita sudah selesai rangkanya ya. Tinggal membuat atap sama dindingnya aja ini. Cuaca cukup mendung hari ini ya. Untung saja tidak turun hujan.
Buat rapatkan terus. Tuh. Ya. kurang rapat. Ini dalam. Di apa terus tekan-tekan terus. Ya. Nyambung juga. Nyambung. Agak banyak aja yang nggak rapat. Bukan buka. Bukan buka. Terus. Tarik atas paruh.
Bagi kali kan. Udah. Dan udah ada tuh. Sampai habis ini. Biar aja habis dah. Apa pelan lo tumpah aja. Pelan. Nggak bisa jangan dipaksa. Dan korang itu pasti. Dan ini dulu. Dan belum ini. Ini lama ini mendidih di bermas ya. Ya.
Oke teman, kita masak jagung kali ini ya. Jagungnya udah masak ya. Pas kita dibuat masak air kan buat teh kan dia ada dingin ya. Pas juga dingin. Eh. Ini akan jadi. Terus kayak mana kan jagung? Naik dong no. Itu kan masak. Tambah hutan pula. Macam juga. Hmm? Utang. Apanya? Ah. Hmm. Ada. Hmm? Enggak manis. Dua bang. Cuman kali ini nggak nangkang bubuknya lagi. Tak ada tangan. Ini apa? Enggak. Apa bubuknya?